Halo Sobat Envy, pernahkah kamu merasakan ketenangan saat mendengar kucingmu mendengkur? Suara lembut itu bukan hanya tanda bahagia, tapi juga memiliki keajaiban tersendiri. Suatu malam, ketika hujan deras, aku duduk di sofa dengan kucingku Luna. Suara mendengkur lembutnya memenuhi ruangan, seolah memanggil ketenteraman di tengah badai. Tiba-tiba aku merasakan semua stres hari itu menghilang. Ternyata, dengkuran Luna bukan hanya menyenangkanku, tapi juga membantunya menenangkan diri dan mempercepat penyembuhan. Dengan frekuensi mendengkur 25-190 Hz, kucing memiliki kekuatan luar biasa untuk menyembuhkan diri dan meredakan stres, bahkan untuk kita manusia. Saat mendengar dengkurannya, aku merasa lebih rileks. Apa momen terbaik kamu dengan si Meong dan dengkurannya? Yuk bagikan di kolom komentar, like, komen, dan follow akun ini untuk lebih banyak